Ça s'appelle Encagé. En cette cité de chiens affamés, ensemble, nous avons frayé sous les ordres de nos peaux, laissé cette chambre blanche, un peu encore habitée de nos halètements, nos soupçons de susurrement. Dans ce présent indéfectible d'amant fébrile, nous nous sommes nourris de nos souffles conjugués et du vent, abouchés, profitant du moindre recoin de bonheur, brillant d'ébriété lactée, laissant nos importances dévolues à l'ailleurs, oubliant ces lendemains intranquilles, ces rongeurs de ciel, interrompus seulement par les manigances du temps humain, les abreuvements nécessaires, la constriction obligée et le « tu t'en vas, pas maintenant ». Lapant encore du miel de nos aisselles, humidifiant l'espace-temps, le passage du courant, de sel, de chair, de semences et de sang, l'approche pelvis, le « retiens-moi là, tiens », le brave courage, le brave fou, le brave feu reptilien, d'enfer, claironnant, un printemps presque éclatant dans cette cité de chiens affamés, laissés en pâture au temps des accélératures. Puis il eut ce « tu es encore reparti par cet oiseau de métal », laissant la chambre blanche à notre absence famélique. Ou encore, ne me laisse pas à l'abandon d'un sort presque mort à l'air des gueux. Et tu te retrouvais là, encagé, délité. C'est vrai, ça ne nous avait servi à rien, cette brave lunette télescopique et ces découvertes d'anges techniques déjà en phase critique. Il y avait depuis longtemps le feu aux granges et au bois des toitures. Et forcément, ils se multipliaient, mais pendant ce temps, nous n'avions une cure des chiens errants. Blottis dans la chambre blanche, notre tout s'aimait. Ce tout devient vrai avec toi et par toi. L'antirectiligne, atavique, débridé, tu es parfois plus affamé que les édiles de la ville lorsqu'ils ont la main baladeuse et qu'ils cuissent politiquement. Oui, les enfants du bon Dieu sont des canards sauvages et des prédateurs faméliques. Main basse sur la prospérité, toi, moi, les œufs. Oui, je dus partir. Oh, pour un temps, nous n'aurions plus faim et laisserions aux chiens cette préoccupation poreuse. Ils avaient disposé les mèches et laissé fondre le béton. Inéluctablement arrivés au point de fusion, il leur faudrait tout reconstruire, autrement. Étancher cette soif de justice qui sourd depuis trop longtemps. Il y a cette révolution qui attend. Un jour, nous réintégrerons cette cité, toile promise, pour y répandre l'amour, plus loin que cette chambre. Enfin, peut-être, alors, il n'y aura plus de cabots indigents, de traînes frontières renifleurs de misère, de culs terreux broyés par le béton, tétanisés par le clignotement des plafonniers, jugulés par les puces électroniques des planchers, les caméras de surveillance, le grand ciné. Il y aura, dans l'air fin, du chuchotement, du bruissement du murmure, et le chant nonchalant du cerisier jaillissant de nos gorges sacrées. Merci.